Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile añára eggúa duniyair maincólla, duniyair Ruáingalla bóli, tóile eggúa itihas gorá zar. Tóile e itihas ónora beggúne fúnibolla bóli gorá zar. Tóile e lombóror mazé añáráre faiban, 01885986473, 01885986473. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Salam Baruli, Kulun decór Bormar Arkan. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, zedún dece bidece añára Ruáingga así, beggún ek abas óilde hoiyáre, añára duniyai orattín edalot sai, añárar decán añára loibálla. Añí eggúa itihas gorír, tar búl óile maf gorí diba. Toi añár nam óilde Soidul Amin Singar. Arkan decór furani maiya, nozurar faní dháli, sonar Arkan félai ailam Mog Bormar zalali. Arkan decór furani Allah, nozurar faní dháli, sonar Arkan félai ailam Mog Bormar zalali. Ehón gorír ki, añára ken ailam dukór kaháni. Arkan decór furani báiyain, nozurar faní dháli, sonar Arkan félai ailam Mog Bormar zalali. Tóile añárar cenelor nam óilde Mai Ansolik TV. Soidul Amin Singar maille aái zaibo. Mog Borma din zon mili báiyain, añárar ma babaye feile haçi, oino feile furi. Mog Borma din zon mili, añárar ma boin feile haçi, dudor zadu mukot loi felaye buri. Mon nuçe ni, ken gorí ken forai felailam añára dukór kaháni. Arkan decór furani Allah, nozurar faní dháli, Mog Bormar zalali. Dec bidec así zará báiyain, ek abase hoiyára. Dec bidec así zará báiyain, bicoiyára. Añárar hókkan añára loi goijjé zazo sonuara. Ehón gorír ki, forai felailam Ruáinggar kaháni. Arkan decór Ataullah báiye dake juwan, añárar juwan fuainde, noke de, jihad cúru óiye añárar Arkanor bútore. Ó Allah, hoilla sigor uçé de. Ehón gorir ki, hen gorir ken, buzai roilam ar Ruáingga zati. Arkan decor furani Allah, nozurar faní dhali, mafi formar zalani. Arkan decor furani Allah, nozurar faní dhali, sonar Arkan felai ailam, mafi formar zalani. Ó mor Ruáingga báiyain.